Jardín Largo Lecidere sai fatin ne'ebé fresku hodi atrai ema hotu ne'ebé liu iha área ne'ebá. Maibé ida-ne'e uluk, agora fatin ne'e lixeira tanba lixu naklekar barak iha fatin refere. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian, kinta-feira, loron 11 fulan Maiu tinan 2023, haree daudaun ne'e lixu barak mak soe lekar iha Jardín Largo Lecidere, hodi halakon tiha jardín ne'e furak. La'ós ne'e de'it, iha Jardín 5 de Maio, ne'ebé lokaliza iha sentru kapitál Dili, inklui iha Ponte Habibie, kuaze fo'er nakonu hotu, no fatin sira seluk, hanesan iha dalan públiku sira. Ida-ne'e mak realidade situasaun atuál iha Dili laran, fatin públiku sira, hanesan jardín sira iha Dili laran, kuaze fo'er mak taka metin tiha jardín no sidade nia furak. Fo'er hirak ne'e kompostu husi roupa aat, plástiku, Aqua mamuk, xinelus aat, ai-tahan maran, no fo'er sira seluk tan ne'ebé lekar kuaze iha sidade Dili. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.